Co? Nawet nie wiem, co to jest. Dzień dobry. Oto FIFA. Minecrafta wyłożyłem tutaj GTA. Kurwa, chyba sprzedałem. Kurwa, ja pierdolę. Gdzie jest GTA? Jak nie GTA, to sobie pogramy w Asasyna. Asasyn. Gramy w Asasyna. Zna się na rzeczy. Dobra, gramy w Asasyna. Asasyn. Oto asasyn wyciąga broń w łeb, w ryj. Już. Co to kurwa jest? Fuck you. Nie do ciebie. I uwaga, zaczynamy. To jest mój kolega. Jo, mam na imię Kuba. Kurwa. A ta, która siedzi, to dziewczyna. Ja? No, siedzi z nami jeszcze dziewczyna. Ale ona nie śpiewa. Asasyn. Fuck. Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? W opuszczonej puszczy. Lepiej biegnij. Bo coś się tu zniża, widzisz? Nareszcie. Jesteśmy na dachu. Dach. Dość wysoko. Mogę skoczyć. Juhu! O, fuck. Uwaga! Jaj. O lol. Widzieliście to? A mama ci pozwala takie rzeczy oglądać? No. No co ty myślałaś, Ania? Ja już mam 9 lat. Moja siostra ma 18. I ten kolega też ma 18. No brawo. A tu skakania w tej grze jest. A tu są poziomy. Idziemy kogoś zabić. Nie. Trzymaj. A po co? Trzymaj, bo nożka wywoła. Co nagada? Co? Nie. A chodź. My nie chcemy. Nie, cicho bądź.
Nie! Co ona mówi? W nocną zabawę nie chcemy, co? Teraz? No. To chyba denna zabawa. No to idziecie? Nie. W nocną zabawę teraz? Max, wiesz, że tą grę masz zakazaną? Nie. No masz. Idę powiedzieć to Asi. No nie no! Proszę! Ale mogę! Gabi, nie wiedziałeś, że tata mi pozwala? Mama ci nie pozwala, a tata to wie, że Na wszystko pozwala. opiekuje, a mama ci nie pozwala. Ale... No dobra. Koniec? Max, koniec już? Jeszcze nie. 3, Czekaj. 2, 1. Tylko wejdę na to i tak. O! To jest koniec odcinka. Koniec. Maksymilion. Koniec.